Danas ćemo pomiješati par sastojaka. Efekt će biti fenomenalan. Pogledajte. Stavite 10 cm paste za zube u Coca-Colu. Dodajte 3 žlice deterdženta za pranje suđa. Dodajte 1 žlicu sode bikarbone. Pomiješajte. Dodajte pola čaše octa. Jedna žlica soli. Gospodo, pogledajte i naš sljedeći koristan video koji se nalazi na vašem ekranu. Hvala vam puno. Pozdrav!